Hello friends, welcome back to my channel. So friends, bahai tongbai, asa khlai norok kaham kwrwng tongo. Ang norokni bukhuk, ang bo belai kheno kaham kwrwng tongo. Hingke friends, nong jotono no phung kaham. Hingke friends, iko phungni tabukno ang mairok chai paidorok. Phungo iko manwi rok hui akoi mamwi rok songwi mairok chai pikha. Hingke tabuk kisa nokni samung khaijagano, phungo tang hingke samung khaijakliya nokni, iko mamwi songnani late wngwi thango hingke. Abagwino ang iko mamwi songwi mairok chai aram khe tabuk ang nokni samung khaisinai aste aste khe. Hingke tabuk kisa ang yago gate soi rigina, chini nokni nok, mane nokhlani gate, a jagao bui khula tongkha khe bui phainai thepung khagwi talang thango. Kunu phano swngna nangya friends, o swkango bahaino borok khoroksa phaiwi thepung khagwi talangwi thangkha. Kunu phano saya karino, swngya karino gate soi tongo. Gate bo kisa hamya no hwnwi mano, hamya wngwi thangkha. Kai norok naising mano friends, ani ukologo Jelly achukjak. Iko Jelly, Jelly no mairok akorok ri paikha, bo mairok chai paikha. Tabuk khe to nokni phatar aswk okholiya, bo nogo mangno tongo. Hingke iko borok rok phaikha khe hor rogo swngo. Hingke belai kheno kaham, mane nogo boikha tabuk taisa. Bono chwrai phuru twi haimani, chikonsa phuru twi haimani. Hingke aswk jora twi tabuk torkha. Hingke kwcharma jora to nogo tongliya, phatar mamang, phatar mamang. Aphuru oino swi rok bai warjagwi nai sori hamya rok kwlaikha, kwcharma jora mairok chaliya, bohok rok hamya wngwi bini. Hingke tabuk khe nogo no tongo, nogo no boikha. Friends, nongno tini ang phunuknai ani bwkhwnaino ang bahai khe silky soft ton. Hingke bokhorok suna swkang ang saptao chair bar phuljago. Abo wngkha aloe vera, aloe vera no chwng bahai khe use khlai man nogo tongwi. Abo tini ang nongno phunuknai. Hingke kunu rang bo nangya, kunu bazar o kunu product pai bo nwng use khaina nangya, nogo tongwi no nwng aram se nwng use khai mano o aloe vera no. Hindi khe tini ang nongno phunuknai. Bokhorok suna swkang ang bahai khe aloe vera no use khlai bokhorogo bwkhwnaio. Hindi khe friends, nong bai taisa tongwi haino hai kok sawano hindi khe. Hingke friends, norok naising mano yango nok bwswk khe ligi lagai wngjak, hingke tabuk hindi khe kisa samung khailai khe na nokni, hingke yango ani bedsheet to swkang bari bojak hai ligi lagai wngjak, hingke ang tabuk obono taisa kaham khe boina nai, hingke yang nok naising mano ekdin nok thik khaya hingke no bwswk khe ligi lagai wngwi thang, bwrwi rokni daily samung se obo nok kaham khe naithok khe sajagwi tonani, hingke yang nok naising mano ang yango bedsheet rok thik khlai tongo. Hingke friends, yango wngkha ani blanket patla, omo ang chumui thuo, horo khe kwchango bai soi soi ko watwi rok wakha khe, hingke aphuru simi chumui thujago, tabuk to kolma somoi rwjai rok jotono ang ko thamugwi jotono tonwi rwbaikha, rwjai hilik hilik rok, hingke norok naising mano yango ang nok phari tongo, tamsanai waisa wuisu mane tamsanai aswk khe nok ligi lagai wng thango, hingke kunu phuru hingke nok hingke aswk ligi lagai wngya, chini nogo chwrai kwrwi phano hai phano chwrai tongo hwnwi mano nini kumui, nokni kumui wngkha chwrai rok haino nok ligi lagai khaio, jeswk phano thamuk di haino hai teisa ligi lagai wngwi thango, sele phano ma khaio tam khainai. Hingke friends, yango iko babu bazaro thangwi nai iko akran rok paitwi hikya berma rok, omo wngkha mas kaisani akran berma paitwi himani, hingke wngkha chondona akran yango berma, hingke yango hingke som kwprap yango suri akran bo tongo friends. Hingke friends, norok naising mano ang yang nok ganani, chini nok ganani aloe vera buphang tongmani, aroni ang twi hikya jeswk mano chini oro wngkha aswk aloe vera, mane buphang tamsani chikon chikon kho, hingke aswk torya kho, hingke abagwi ang kom no mankha, norok mankha khe nogo nokni aloe vera kwbangma wngkha khe norok kwbangma nadi, ang khe kisa no nakha, hingke o jaga ang nok naising mano narikha thok ri tongo, o jaga ani aloe vera ni ang bisingni kariwi nai o jaga khuri o toni rwkha, hingke ang obono ekloge mixed khainai thok rwkha, 10 phuta swk rwkha ang o jaga thok, narikha thok, hingke o jaga ang mix khainai, mix khaima pore hingke ang obono bwkhwnai o phulnai, ang tukuna swkang, ko sapta o char bar rok phuljago, tukuna swkang bokhorogo bwkhwnai o phulkha khe iko teibo naithok wngo. Chwng bokhorogo thok phul twi mo aloe vera no bamtwi kheno phul di, pura bwkhwnai o phul di. Hingke ani oro to aloe vera buphang kisa kom no, hingke ang bagwi kom no nakha, norok mankha khe kisa kwbang khe nadi aloe vera no. Hingke jeswk kwbang khe nanai aswk no bwkhwnai teibo naithoknai teibo kaham wngnai. Ani oro to kisa sa abagwino aswk wngliya. Hingke hai phano Hwnkhe iko nok naisingmano ang phuli paikha bokhorogo, hwnkhe phuli pai tabuk ang 20 minute swk phwrannai, 20 minute se phwran pai khe ang bokhorok sunai. Hwnkhe tabuk himdi khe kisa ani mwkhangni bagwi ang yago Mamaearth ni Tea Tree Face Scrub tabuk ang phulnai mwkhango kisa. Hwnkhe mwkhango phulwi nanai norok naisingmano, mwkhango belai kheno tamsanai o koi dino. Mane onek balukha ang mwkhang face scrub khaijakya, hwnkhe abagwi tini khlaisinai. Hwnkhe ani yango face wash iko scrub khaibai kheno face wash bo khlainanai, hwnkhe ani pore khe bokhorok sui akui nong bai haino hai teisa malai tongo. Hwnkhe friends, norok naisingmano ang tukui musi paikha, ani bokhorok sui paikha, hwnkhe norok naisingmano ani bwkhwnai silky, agin se tei kisa silky wngkha. Nike nokno taisa gana twi phunukane. Hindi friends, nokno ang phataro tang phunukane taisa kaham khe. Nukha na chwng aloe vera bai bahai khe nogo achugwi no bwkhwnai no silky tei soft khlai man. Hwnkhe friends, norok bo nogo waisa try khe nai di. Bwkhwnai belai kheno soft tei silky wng thangano, nokni bo naithotok wng thangano bwkhwnai. Hwnkhe friends, emni khe to ang 3-4 mas jora obono aloe vera no mo hai khe bokhorok suna swkang bwkhwnai o phulwi nao. Hwnkhe norok bo ma kha khe bokhorok suna swkang bwkhwnai o phulwi nadi. Hwnkhe teibo nokni bwkhwnai teibo naithoknai, teibo silky wngnai, soft wngnai. Hwnkhe friends, nogo je iko aloe vera buphang tongmani, amo bai nokno ang phunukha, belai kheno kwlai khe, mo hai khe norok bo nogo bokhorok suna swkang phulwi nadi, hwnkhe nokni bo bwkhwnai haino hai silky naithok wngwi phainai. Good evening, friends. Nong jotono no sarik kaham. Tabuk ang yango Maggi songwi tongo. Maggi chana muchung suka hinwi. Thuma basa khe norok to saimano chana muchungo. Hwnkhe jespan kaisa. Hwnkhe tini tangwi jani bo Maggi chana muchung suka hinwi yango Maggi ang rugwi tongo. O jaga ang tomato, motor, hwnkhe piyaj rwkha. Moso khe rwjakliya. Moso rwna pogwi thangkha ang. Last o songpai se muitu mano. Hwnkhe finally ani Maggi chanani ready wngkha. Tabuk himdi khe taste khe nalaigena bahai wngkha. Belai khe thoka. So yummy. Hwnkhe yango iko ani husband bo chai tongo. Himdi khe bono swngna bahai nangkha Maggi. Bahai wngkha ani Maggi, taste khe naila. Bahai nangkha? Thoka. Ha? Kothok wngkha, kothok. Hwnkhe friends, tini ani vlog no bisi kolok khailiya, ani vlog no chajak khe tam khainai like, share, comments tei subscribe khainani ta pokdi friends. Himdi khe nong bai taisa haino hai kwtal vlog twi malai phinai. Bye bye.